Prezidente Repúblika fó omenajen ba matebian veteranu Ernesto Fernandes Dudu iha rezidénsia Gleno Ermera. Kinta ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hamutuk ho funsionáriu Prezidénsia Repúblika nian balun presta omenajen ba saudozu Ernesto Fernandes Dudu iha saudozu nia rezidénsia, postu administrativu Gleno, munisípiu Ermera. Martina Madeira dos Santos, nu'udar espoza husi saudozu, to'o agradese ba xefe Estadu no entidade sira seluk ne'ebé fó omenajen ba saudozu no husu ba Estadu atu tau matan nafatin ba sira. Sentimentu triste tanba tempu ne'ebé maka la difisil ami atu simu. Iha tempu ida ne'ebé maka kolegas, amigus, hosi parte governu, mai hotu maibé ha'u-nia kaben ho kondisaun ne'ebé maka labele para atu atende sira. Ami ho laran triste ho sira-nia prezensa ne'ebé maka nakonu ho domin mai iha fatin ida-ne'e. Martina mós informa antes saudozu hakotu iis, saudozu hateten lakohi halot iha semitériu Heróis da Pátria Metinaro, tanba ne'e família deside sei halot saudozu iha de'it nia uma oin. Ne'e husi família ho matebian. Nia sei moris nia lakohi atu bá dook tanba oan sira mós dook atu bá vizita. Entaun nia hakotu nia iis, nia isin tau iha ne'e, depois nia ruin, ami bele entrega ba Estadu iha loron ikus. Saudozu Dudu hakotu iis ho idade 80, hafoin hala'o tratamentu intensivu durante fulan ida iha Hospital Nasionál, tanba stroke emorajia iha kakutak. Saudozu hakotu iis iha dadeer loron 7 fulan ne'e, no husik hela feen no oan na'in-sia, mane neen no feto tolu no bei-oan sira. Daudaun ne'e família hamutuk ho parte seguransa FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste prepara ona fatin deskansa matebian nian no tuir oráriu serimónia fúnebre sei hala'o iha sábadu lokraik loron 10 fulan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.